Cheers, Augie. It's an amazing summer. What year? Last one, 2019. Yeah. Dobro.
smo mi došli? Kopaje? Ćao Marko. Marko, gdje smo mi došli? Čije ovo sve, ovo sve tvoje faje, ovo? Nije bola noća od ovdje do puta gore, dok je ovdje. Ne, bola ove šup, ove sve kuće, ovo. A nije ovo i komšija? Ko je tu? Vujičić. Ko je Vujičić? Od Danila Vujičića. On je radio zadruze, ako znaš. Ali vidiš ti gdje je Paja kupio onaj... Kupio njemu i napravio tele. Baba mora. Volim te puno, baba. Bog nam dao zdravlje i sve što upovećaju. Boga mi cijene, uvek bit će ako Boga.